Hi friends, in the video இது எல்லாத்தோட definitions தான் பார்க்க போறோம். Harvesting. Cutting and gathering crops are called harvesting. Pesticide. A chemical substance used for controlling and destroying pests known as pesticides. Weeding. The process of removal of weeds from a field is known as weeding. Irrigation. The supply of water to agriculture fields at regular intervals is called irrigation. Ploughing. The process of loosening and turning of soil. Animal husbandry. This practice of breeding and raising of farm animals. இதெல்லாம் ஜென்ரல் டெஃபினிஷன்ஸ் தான். இது 6 to 8 6லேருந்து எல்லாருக்குமே இது உதவும். அப்புறம் இதெல்லாம் எஸ்பெஷலி எக்ஸீட் புக்கில் இருக்க சில கீவேர்ட்ஸு. இது பார்ட் 1 பார்ட் 2 அப்புறமா போடுறேன். தேங்க்யூ ஃப்ரெண்ட்ஸ்.